Añárar fuain Amerika zaibolla fagol boni giyói. Añárar fuain London zaibolla, Japan, Europe country zaibolla, Canada zaibolla fagol ói giyói. Añárar fuain Australia zaibolla fagol ói giyói. Ai Allah, Muslim háisiyote onor dorbarot añára foriyad gorí fari. Ibá Arkanor musolman, ibá Bangladecor musolman, ibá Europor musolman, ibá ze hono countryr musolman. Ó musolman ól, sorboprotom foila sátot mazé onor morubúmire azad keéne goríbo, ki loiyóre goríbo, yíanor fikir táka foribó. Erfore zodi onottún hono decót zaibolla arzu lage de óile, no Amerika, no London, no Japan, no Europe, no Canada, no Australia, hono zagar sáte nisbot noó. ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ Ai Allah, añárattún arzu lage de, dillán lotki táikke de. Ai Allah, añárattún dilor mazé tomonna ói boi táikke de. Sára pitibir manúic zodi Kabatus Corifor ziyarot gorí fare de óile, ai Allah, Arkanor mazé musolman zara passport fai, tará foijjonto batacor maddome, hawar pilinor maddome zodi onor Kaba górot zaiyóre nozor dit fare de óile, ai Allah, pitibir sobsaite gorib dec Somaliyar musolman zodi onor Kaba gór ziyarot gorí fare de óile, ai Allah, musolman rastro no, Hindustanot asé de musolman zodi onor Kaba gór ziyarot gorí fare de óile, ai Allah, ze Arkanor eto boro uggwá zonogusti Bangladecor kemfor bútore 1 lokko no, sorkaror gona onuzai 13 lokko, 14 lokko Arkanor Rohingya musolman ól ebadot gorédde, fuañitte uçí hañdedde, toblig gorédde, mosóit furaiya toblig jomat, morkozot zai sailé hono morkozor mazé jomat sára háli nái. E kemfor zominor bútore goli sailé hono goli oliye tobligor manúic ól dawot don sára zaga háli nái. Ai Allah, madrasar mikká sailé alem furaiya, talebe elom furaiya. Ai Allah, efzohánar mikká sailé súço súço háfize Kuran ókkol telawot, fakir moto telawot goré. Ai Allah, maiyafuaindor jomator mikká sailé dawotor mehennot, morotfuaindor jomator mikká sailé dawotor mehennot. Ai Allah, ze zati 24 gonta onor Kuranor dawot, Rosulor hadisor dawotor mazé 24 gonta mocgul. E Arkanor musolman ólolla, ai Allah, 1000 no, 10,000 no, ai Allah, 15 lokko musolman ólor bútore 40 lokko Rohingya zatir bútore 1 lak no, 1000 no, 100 no, ai Allah, bosóre 10 zon, 10 zon zodi Bangladecor sorkare zodi e kemfor Rohingya musolmanor zodi 10 zon, 10 zon sai saiyóre alem, mufti, muhaddis zara Allar loi beci somporko raké, ebadot guzar bonda ól zodi 10 zon, 10 zon zodi onor Kaba gór ziyarot nosib goraibar bebosta gorí don de óile, e 10 zonor sokor fanir binimoye Allah e Sunali Arkanor zomin iyanore musolman olla abad gorí dibo fán lager. Etolla ó musolman ól, Amerika, London, Japan, Europe country, Australia, endilla Europe country ókkolor muhabbot dilottún bad diyóre, ehón zodi onottún mone sa, cúdu tomonna goríba, cúdu dilor mazé arzu rakíba, اللهم وفقني زيارة الحرمين الشريفين. En hoi hoi, ai Allah, añáre ekká Horomain Corifainor ekká ziyarot nosib goró na. Ai Allah, añí 10 din tákim de no, ek din tákim de no, onor Kaba gór ziyarot goraite zetukkún lage, Modina Corif zaiyóre Allar nobir samne zaiyóre salam zanaite zetukkún lage. Ai Allah, Modina Corifor ek golittún goliyóre arek golittún elite zetukkún lage, Allar nobir Rawzaye Akdesor samne zaite zetukkún lage, etukkún foijjonto cómoi dibe, cúdu hoiyum, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. En hoiyóre Allar nobir samne, Allar nobir Rawzaye Mubarakor samne tuáñri zaibolla. Ere face leká asé, Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Omar rodiyallahu taala anhu, itarar namor mikká saiyum, onor nobir uore ekká durud foriyum, salam zanaiyum. Ettin aró beci lamba cómoi Mokka Corif tákibolla no dileyo, ek dinolla óileyo, ai Allah, cúdu 10 zon, 10 zon zodi onor Kaaba Corif ziyarot goríbar zodi one bebosta gorí do, Arkanor musolman ókkolottún arek zonor acor mazé zura no foribó, nizor decót zaiyóre kalimar zanda urait faribó, incállah. Arkanor musolman ókkol zeéñtte zomin faran, zomin fara biccór mazé, sagor fara biccór mazé, doriya fara biccór mazé, pahár fara biccór mazé, córilor mazé, gaar mazé fucák foijjé de ín bade ar honó hór nái. Ai Allah, hátor mazé nizor sáiddo onuzai ze tóila loi faijjé, íba bade ar kessú nái. Ai Allah, sendal fini faijjé de íba finde, fini no fare de íba decór mazé, góror mazé félai aigiyé. Ai Allah, tiañ foicá cíllun loi faijjé de íba loiyé, loi no fare de íba rakíyore aigiyé. Solor bossá de honókiye matár mazé loi no fare, zomin de honókiye hañdot loi añí zaigói no fare, duanor mal de honókiye hañdot loiyóre añí zaigói no fare. Ai Allah, ín beggún félai diyóre biccór mazé zomin tek goríbar somot, sagor fari dibar somot, muke Allah Allah zikir accíl, asmanor dige takai takai onor uore tawakkul goijjé, ai Allah, zibá yar age kolima beci beci no fore, zibá yar age onore beci beci dhak no de, endilla manúic ókkol foijjonto zomin fara biccór mazé noukar uore théng diyóre, budor uore théng diyóre, ai Allah, kafer ókkolor dhaha musolmanor dhahar mazé forok asé de no né? Kafer ókkole to onore, ai Allah, kul dórai dibolla dhahaiye. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Kafer ókkol zeéñtte musolmanor fuare zeéñtte doriya fara, ai Allah, sagoror mazé zeéñtte fanir dheu dahá za, zeéñtte fanir gori dahá za, batas zeéñtte dahá za, kafer ókkole bóle Allar hó, ai Allah, añára bettehi dile onor uore iman ainní. En hoilé Allah zeéñtte manúic ókkol unore kul dórai de, e kafer ókkol, mucrik ókkol une hoó de, ai Allah, ín añára musibotottún basibálla onore dhakkílam, ín añára eéñte hoiyí de, nauzubillah. Ai Allah, kafer ókkole doriyar fuar mazé, ai Allah, noukar uore cóinnor modde, budor mazé dhufi zaiboi buli, fanittún dhufiyóre moribó buli, ai Allah, onore dhaikké de ún to bail diyóre basibálla dhaikkíl. Muslim zati budor mazé zibá Allah hoiyóre, cobdo hoiyóre sókottún fani zorai. Ai Allah, e Allah, cobdo ibá edde kafer ókkole Allah hoiyé de ibár mazé becom asé. Ai Allah, ekmatro onor tawakkul goijjíl de, e manúic ókkolottún gór no tákileyo, tor no tákileyo, están no tákileyo, nizor zomin no tákileyo, ai Allah, foicá no tákileyo, passport no tákileyo, ID card no tákileyo, bimanor ticket no tákileyo, usila no tákileyo, wasita no tákileyo, ai Allah, onor uore tawakkul goríyore dua gorí fari. Ai Allah, zibone ekbar óile onor Mokka Corif, Modina Corif ekka ziyarot nosib goró na. Ai Allah, en hoiyóre zedún manúic ókkole dilor mazé muhábbot raikké de asé, kolbor bútore muhábbot raikké de asé, házar házar ulama somaz ókkol, alem ókkol, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, imam ókkol, khotib ókkol, madrasar modde foraleká gorédde alem ulama ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, injiniyar ókkol, azinna binna onor dorbarot hádir, ai Allah, pitibir zominor modde en hono zaga nai, ze zagar modde muk bazaibar fore fore, ze jinisor mikká nozor donor fore fore, one somosto guná maf goriba hoiyé de endilla ar hono torika nai. Ó Allah, duniyar zominor modde en ekkán gór asé, ze góror nam Kabatullah. E Kaba Corif saibolla ze somosto manúic ókkole dilor mazé muhábbot raké, arzu tomonna raké, Allah pak Robbul Alamin e muhábbot iyanor, tomonna iyanor manúic íbar koboror mazé bóle fuañijja banai dibo. Subhanallah. Tóile 5 nombor, fañssán amol, ze fañssán amole añí onor koboror mazé sáñti dibo. Zani oinno hadisor modde manúic ókkolor tilawot, manúic ókkolor nomaz, manúic ókkolor sodka hairat, manúic ókkolor ruza, fañssán amol fañs dhákottún tiyaibo hoiyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Ei dolilor modde añí onore alada fañssán jinis dahái der. Ze fañssán jinis cúdu koboror modde añí onor lai nek amol hísabe sáñti bonibo de cúdu ekkán no. Añí onore e fañssán amolor maddom diyore Duniyar zominor modde añí edde onolla boro boro fañssán ebadot banai diyé, alhamdulillah. Kaba góror mikká honókiye nozor diyat táke de óile mere muhtaram dustó buzurgó, onottún zaibolla héçam nái, zaibar moto onottún takot nái, cokti nái. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zette bar bar telibicónor mikká sai sai tákiba, bar bar mobailor modde Kaba gór dekát tákiba. Ó zuan maiyafuain ól, morotfuain ól, one zette mobail gañço, Kaba gór zette dehá zaibo, one uggúa angulor sap diyóre laik diba, ekkán muhábbot deháiba. E Kaba górot zaibolla one komen goríba, "Ai Allah, añáre ekká kobul goró na." اللهم تقبل منا كما تقبلت لعبادك الصالحين. Ai Allah, onor nekkar manúic ókkololla zendilla one Kaba gór ziyarot kobul goijjó. Ai Allah, meherbani gorí añí gunagar bondare ekká kobul goró na. En hoi goi mobail nai de honó gór nai, mobail nosib de honó maiyafua nai, mobail nosib de honó morotfua nai. Ó mobail wala, ó boro mobail wala, one hoito e mobail loiyóre aij foijjonto mobailor hók adai no goró de en óit fare. Boro mobail añí edde one bebohár gorí zanile one gunattún basiba. Zodi bebohár gorí no zani de óile gunattún basonor honó suzuk nai. Maze maze zette Kaba gór dehá zaibo mere muhtaram dustó buzurgó, e Kaba góror nisottún uggúa sap diba, one komentor modde zanaiba, "اللهم آمين، اللهم تقبل." Ai Allah, zibone ekbar óileyo e gunagar bandar sóñçiyan, gunagar bandar mukiyan ekbar óileyo onor hala gelaf, Kaba góror hala gelaf modde bazaibar toufik do na. En hoi hoi dua goríba, Allah ekkán amol yane, onor ekkán ebadot, amale solihar modde camil gorai, koboror modde bóle yián ekkán hazot aibo, subhanallah. Etolla yián en ekkán amol, ze amollan hár uggúa musolmanor maiyafua morotfua gorónnan sombob asé né naki nai ze? Mumkin né naki gaire mumkin? Mumkin. Sombob né naki osombob? Sombob. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, mousom aile zette tuañgor ól zette bimanot uçé, pilingot uçé, tuañgor ól zette sada fucak berai berai, córilor modde ehramor hoor findi findi zette bimanot uçé de dehá zar, bimanot lame de dehá zar, Kaba góror zette tawaf goré de dehá zar. Tohón Allar arifin ókkole deki deki ar hañdi hañdi hoó, "Ai Allah, ó Allah, hójor mousom aiyé de óile tuañgor manúic ól zette sada hoor berai berai bimanot uçé de dehá zar. حج کی موسم جب جب آئے، حج کی موسم جب جب آئے، دل میں آگ جلاتی ہے۔ سب توانگر حج میں جائیں، ہم غریب رہ جائیں۔" Ai Allah, tuañgor ól zette beggún bimanot uçé de dehá zar sada fucak findi findi. Ai Allah, ar hotodin foijjonto one sada kaforor mikká nozor di di rakiba? Ai Allah, en ekkán gór, ze góror maze zoban bazai disi zodi en hoiyóre dua magi, ai Allah, en ekkán zomin felai agi goi, ze zominor maze honodin manúicor gulami gora no fore, honodin manúicor endilla gañçar duare zaite aite gana no fore. Allah, en ekkán zomin felai agi goi, Arkanor musolman ól, ze zominor maze honodin manúicor fot dóra no fore, honodin manúicor galali funa no fore, arekzonor biçat zaiyóre ak uñsu tula no fore, arekzonor góror maze mozuri gora no fore, aillagiri gora no fore, arekzonor gail funa no fore, arekzonor mair há no fore, arekzonor sokor lal kundiyóre sani há no fore. Ai Allah, e zomin yiánore one Arkanor musolmanore ekká malik banai do na. Ó musolman, ó fordanocin maa bonain ól, aijja tuli dilor maze tomanna rakiba, arzu rakiba. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے؟ الٰہی مجھ کو مجھ سے دور کر، الٰہی مجھ کو مجھ سے دور کر، تاکہ دیکھوں مجھ میں تجھ کو ایک نظر۔ لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, Hazrat ulamaye keram, murabbiyane azam, fordanocin ma boin ókkol. Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani, ze Robbul Alamin aijja añárare janab morhum Cáh Miya, tar barir modde tar adoror fuain cóinde beggúne miliyóre aijjar waz fora kaim goijjé de, ei waz forar mazé Allah taala añárare aibólla, boibólla ekkán toufik milai diyé de yíanolla añára beggúne dilor bútottu kalimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boin ókkol, añár ageyó sare zominor matár taj ólor bútore ekzon Allar woli, Hozrotul Allama Muhaddis janab Muhammad Taher sáheb damat barakatuhumul aliya, onorar sámne kúb cúndor maincóttu lage de endilla kissú dorhari alosona, nosíhat fec gorí giyé. Allah pak Robbul Alamin huzuror fottek nosíhat onuzai Allah añárare amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Ar aññí yó huzuror age boyan goríyore zaibar hotá, tarfore yó huzure rikuwes goijjé, age zaiboilla góror mazé háliya kiyó nai, ene tene zaiboilla buliyore rikuwes goijjé, ene tene huzuror age diya giyé. Nahói tortib onuzai, usul onuzai murubbiyane keram ókkolore céce munajatolla rakón dorkar. Tobe huzure ejazot diyé, céce age giyé. Aññí onorar sámne Kurane Kerimor duwá uggwá ayat telawot goijjí, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor osónkho ogonito hadis ólor bútore duwá uggwá hadis telawot goijjí. Allah añáre amolor niyote hoibolla, onorare amolor niyote fúnibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, wazor moidan Allah taalar ekkán beci boro niyamot. Kodor niyamot bade zowal. Niyamot zail ónor fore manúic niyamotor kodor buzé. Niyamot táka halotor mazé buzá no aiyé, yián ze ekkán niyamot, abar ferot no aibó yián, ferot no aibó de yián, mori baade zail ónor fore buzá no táke. E hotálla maikor awaz ze dur foijjonto zar, er gobir ratiya manúic tin kisimma ói zagói buli hoiyé kitabor mazé. Kiyó ekebare Allar naformanir mazé cámil ói zagói, ar kissú manúic ekebare Allar ebadotor mazé cámil ói zagói. Ar kissú manúic kissú naformani, kissú ebadot miyaiya zuwaiyar mazé cámil ói zagói. E hotálla hayat, moot ziyán Allah taalar fokkóttu insán zatir diyé, yiánor ekkán moksód zehetu Allah taala boyan goijjé Kurane Kerimor modde, ei moksód onuzai añára solito saidde óile, maikor awaz fúnidde óile, Kader wala, cókti wala, fottí uggwá fordo musolmanor morotfuattún aziyar maikor gurar mazé aiyóre nizor zindigiganóre kamiyab banon sa. Ar fordar bútore zedún maa boináin ókkol asé, nizor fuainndor somosto zoruriyatottún fáreg ói, maikor awazor mikká mutuwajjo ón sa. Kiyá? Ei nosíhat yián onor céc zibonor céc nosíhat óit fare. Ratiya beggúnor sáñte maitte aiccé kélaiyé, kintu fójoror nomazor mazé awaz dedde folanar maa, folanar bóin, folanar baf duniyaittú ki óigiyoi, entekal óigiyoi. Endilla awaz ait fare náki no fare ze? Añárattún aró juan, dhuáñwala, cúndor, biutiful. Eto cúndor somazor mazé no accíl. Endilla manúic ó gom accíl, honó biyaram no accíl, hotát gorí fójor ottór mazé maikor elanor mazé mootor hóbor fúna giyé náki no za ze? Etolla Allar arefín ókkole formar, موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Allar arefín ókkole formadde, hoóde tuñí mootoré bicí duró buli mone no goijjó, moot bicí hañsé. Hattá ke tuáñr ze goddanar mazé cáh rok asé diya, Kurane Kerimor modde Allah yáttun aró bicí hañsé en hoiyé, yiánoré lagai diyóre murubbiyane keram ókkole hoódde, tuáñr moot tuáñr goddanar cáh rokottún aró bicí hañsé. Tuñí duró buli mone no goijjó. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ókkol, moot hoóde yiánoré duró buli mone no goijjó, moot yián onor goddanar cáh rokottún aró bicí hañsé. Goddana loiyóre, fit loiyóre, matá loiyóre, rok íbar zendilla hañsé, rok íba mazottún dormiyani rok. Endilla aññí edde onor dormiyanor mazé moot ziyán asé yián bóle yáttun aró hañsé. Hotolla Allar arefín ókkole formaiyé, ó musolmanor báiya, ó morotfua, one mootoré bicí duró buli mone no goijjó, موت ہے ہر دم قریب. Moot hoóde yián bicí hañsé. Moronor fore ze zogotor mikká onottún rowana ówa foribó, foila sátor mazé ze gáñthir mazé dehá goríbolla za foribó, e gáñthi yiánor mazé honó dóronor onor sáti no tákibo, ói gáñthi yiánor mazé onor honó dóronor fuaijja no tákibo. Ze gáñthiye azinna binna awaz der, أنا بيت التراب، أنا بيت الوحدة. Ze gáñthiye azinna binna awaz de de, aññí lokfukor gór, aññí meçir gór. Honó dóronor sáti nái, honó dóronor bondú nái. Duniyar zominor modde honó manúic zodi ferecanit foredde óile, ocántit foredde óile, maa zodi duniyar zominor mazé ziyada tákedde óile, baf zodi duniyar zominor mazé ziyada tákedde óile, bafore fuaye zendilla zalaibo zalok, maare fuaye zendilla zalaibo zalok. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar somosto beggún for óit fare, afon óileyo for ónnan sombabona asé. Kintu fuaindottún maa baf hodin afone afon táke, honódin bóle for no, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, duniyar zominor mazé maa hóde íba boro ducmon boni zaileyo, baf hóde íba boro ducmon boni zaileyo, fua zeéñtte mosibotot fore, maa de babaye ar ducmon yíanore than dóriyore no rakíyore, ducmon yían feçor bútore táke dóile, oñl gola diyore ducmon yíanore ek kinare gorí rakíyore, fua mosibotot foijjé dóile, fuare mosibotottún basaibólla matár mazé hoor asé né náki nái yían no sa, thengor mazé senthar asé né náki nái yían no sa, gaar mazé bazu asé né náki nái yían no sa. Endilla muhábbotor nozor saiyóre, maa de baba duñran mariyóre, fuare basailó né náki no lo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, kiyamotor kothin hácoror moidan kayem óibar age ze andaijja koboror mazé aiyóre donottún za foribó, e andaijja koboror mazé no maa tákibo, no baf tákibo, no onor fuaijja tákibo. En zominor mazé endilla muhábbot wala dussidari goróiya duniyar zominor mazé asé. Añár age huzur onorar sámne sát kisimma manúic ólore ze cómoi honó sáya no tákibo de hálotor mazé Allah taalar kudurotor arcor sáyar nise zaga dibo, hoiyar bútore, "ورجلان تحابا في الله." En duizon manúic, ze duizon manúice ekzon arekzonore bondhuttó goijjé de, muhábbot gorí goijjé de, dusti gorí goijjé de, ekmatro Allar waste, ekzon arekzonottún juda óiye de Allar waste, ekzon arekzonor sáñte somporko raikké de Allar waste. Endilla duizon bondhuré yó Allah taala arcor sáyar nise zaga dibo, hoó subhanallah. Endilla duniyar zominor mazé dustidari gorédde manúic ókkol ehóno duniyar zominor mazé asé. E koboror modde endilla dustó foijjonto honó hazot no aibo, maar honó hazot no aibo, bafe honó sáñti no dibo, maye honó sáñti no dibo. Endilla lagai táki de, cób musibotor mazé bifotor cómoi bondhur face tákiyóre ziyolottún than di aní do, nizor sompot beggún besa foillé yó besiyóre bondhure ziyolhánattún thani aitto de, endilla bondhu foijjonto koboror bútore honó hazot no aibo. Hóde endilla kobor yíanor mazé zaibar age ekká sinta gorí so, کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے؟ E koborstanor mazé zaibolla onor fuañijja hon óibo, zaiba de fuañijja hon óibo, yíanor ekká gorí sinta gorí so tuñí. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hadisor modde asé, manúic entekal ónor fore tin kisimma jinis bole manúic íbar fuañre kobor foijjonto zaibo. Ho kisimma jinis? Añí edde one fazaile amalor talimor mazé azinna binna funi aiyér. Dawotor mehennotor sáñti ólor zobanottún 24 gonta añí edde one funi aiyér. Imam óle, hótib óle wazor mazé, nosihator mazé añí edde onor sámne boyan gorer. Tin kisimma doulot, tin kisimma jinis manúic ólor fuañre, háikkar fuañre kobor foijjonto zaibo. Ekna gucthí ferot ai zaibo. Don sompot, mal doulot, zin honda gil, kurul gil, fañda gil, feroga gil, endilla háikke gil, in beggún manúic ólor hañdor fuañre fuañre soli aibo. Doulot ferot aibo. Íbar ekna gucthír ishtadar zun accíl, uno beggún ferot aibo. Ek kisimma jinis baki tákibo. Ín óilde tuáñr amale salihat, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde zodi añí edde one amale salihat zodi baki rakíbolla saidde óile, ze amale salihat, koboror mazé cúdu amale salihat baki tákibo, ar honó jinis baki no tákibo. Etolla ó duniyar musolman, duniyar zominor modde honó manúic zodi fañssán jinisor zodi sáñti banai faijjé de óile, hoón jinis ze? Fañssán jinisor zodi sokor futuli banai faijjé de óile, fañssán jinisor zodi nizor afon banai faijjé de óile, fañssán jinisor zodi nizor bondú banai faijjé de óile, fañssán jinis nize lot far otóba no far, fañssán jinisor muhábbot manúicor kolbor bútore golai faijjé de óile, Allah pak Robbul Alamine manúic íbar koborolla bole e fañssán jinisore manúic íbar koboror bole sáñti banai dibo, subhanallah. Hoón jinis ze? Fañssán jinis ólor bútore ek nombor jinis, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor sámne tokrir formar, awwalan Kabatullah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor bondú, ek nombor sokor futuli, ek nombor dustó zodi one Allar Kaba góror zodi dustó banai faijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añí edde onor zehenor mazé sual ait fare, añí to Kaba gór soke no dekí. Ó Arkanor musolman, lokkó lokkó tákar malik, somfotor malik, cúdu eka no, en en manúic ól asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ziba ekzon no, cóto cóto manúic ólore Allar Kaba gór dekáiyore abar decor mazé anit fare de, endilla tuáñgor manúic añí edde onor sámne asé né naki nái? En manúic asé, zibáye 1 lokkó no, Ekzon manúic Bangladecór zominottún Allar Kaba gór saito zaibolla 1.5 lokkó thiañ zodi zoma táke de óile, e Allar bonda, 1.5 lokkó thiañ diyóre fasfot thík táke de óile, somosto beggún hagos fottor zodi foriskar táke de óile, manúic íba Allar Kaba gór ziyarot goríyore nizor estanor mazé ferot aáit fare. Endilla cúdu ekzon no, cóto cóto manúic ókkolore Allar Kaba górottún saiyóre, Kaba gór ziyarot goráiyore nizor morbumit ferot aáit fare de endilla tuáñgor manúic ókkol añí edde dandake bandake asé né náki nái? Ó duniyar more muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, añár age ze Hozrotul Allama Taher sáheb, muhaddis sáheb ze añí edde samne boyan gorí giyé, more muhtaram dustó buzurgó, monor bútottún niyas felaiyóre acá akankha zaher goródde ki hoit faro né? Ó Allah, beggún sailam, tita miça beggún buzilam, kintu cúdu mattor dilor mazé muhábbot táki giyói. Allar Kaba gór keéne ziyarot goráiyum, more muhtaram dustó buzurgó. E Allar Kaba gór ziyarot goráibolla dilor mazé tomonna asé, muhábbot asé. Fucá tákok ba no tákok, honó manúic ókkolor ontoror bútore zodi Allar Kabatus Corifor zodi muhábbot zodi dilor mazé zodi akankha tomonna táke de óile, Allah taala manúic íballá e ador doya muhábbot yíanore koboror mazé sáñti banai dibo. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor musolman ókkol, zar kolbor bútore Kabatus Corifor muhábbot asé, onor foketor mazé thiañ táki de fare, no táki de fare, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah honó manúicor foketor thiañr mikká saá de no. Allah honó manúicor fasfotor suwarar mikká, sobir mikká saá de no. Allah honó batakar, jinsiyar, honó kador nozor, kador mikká nozor de no. Allah honó manúicor bimanor tiketor mikká nozor de no. Allah saibo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one ze honó decor musolman ók na keno, onor kolbor mikká saiyóre Allaye Allar Kabatus Corifor ziyarot onor kualor mazé nosib gorí dibo ya. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, honó manúic zodi Kaba Corifor dahél ónor fore, Kaba góror modde probec gorónor fore, Kabar eriyar modde kodom donor fore, mere muhtaram dustó buzurgó, onor protom nozor, foila nozor zodi onor hala gelafor mikká za de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó Aji sáb, hala gelafor mikká nozor diyóre uggwá dua foriba, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Protom nozor onor hala gelafor mikká zodi onottún foijjé de óile, e hala gelafor mikká nozor foronor fuare fuare one Allar sáte ze zobanottún hotá bair goríba, ze dua Allar dorbaror mazé foóñsaiba, Allah bóle e dua yián sáte sáte kobul gorí loibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, pitibir zominor modde emon honó gunagar bonda bondi nái, emon honó sur nái, emon honó dhahait nái, emon honó zalem nái, ze zalemor dilor modde Allar Kabatus Corifor muhábbot nái, emon honó sur nái, emon honó dhahait nái, ze dhahaitor kolbor bútore Kabatus Corifor muhábbot nái, emon honó manúic nái, emon honó gunagar bonda bondi nái, zar kolbor bútore Kabatus Corifor muhábbot nái. E hotálla añára honó honó cómoi dekí, uggwá manúic duniyar zominor modde manúic kún gorónor fore, ek mac fore dehá za manúic íba bóle Saudi Arob foóñsi giyé, subhanallah. Manúic kún gorón ek jinis, dhahati gorón ek jinis, suri gorón arek jinis, manúicor zulum gorón arek jinis. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, íbar honó ekkán amol zodi Allattún fosóndo lage de óile, muhábbot lage de óile, Allah taala manúic íbare labbaik hoibolla, Allah taala bonda íbare Kaba góror bútottún awaz diyóre dhake, subhanallah. Allattún Kobul goríbolla onor cehárar mikká saibó de no, Allah onor fucár mikká saibó de no, Allah onor kaáñçor mikká saibó de no, Allah onor zominor mikká saibó de no, Allah onor fucákor mikká saibó de no, Allah onor kolbun salimor mikká sai. Onor honó ekkán hotá zodi Allattú fosóndo lage de óile, Allaré hoóite hoóite, Allaré hoóite hoóite Allattú muhábbot lage de óile, Allah onoré Allar Kaaba górot dhak dibo, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor óilde Kaabatullah. Hadisor modde asé, hono manúic zodi Kaaba góror modde zonor fore zodi protom nozor zodi Allar Kaabatus Corifor mikká de de óile, e protom nozore Allah taala manúic íbar gorí félaiye de somosto sogira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, emon mubarok zominor modde zaibolla buliyóre hár dilor mazé ferecani no tákibo, hár dilor mazé ador muhabbot no tákibo. Ziba ekbar sae, íbar mon keéne manait fare no zani, mere muhtaram dustó buzurgó. No saibar age mon ek dhoilla, sonor fore monor akankha, monor muhabbot, dilor muhabbot arek dhoilla. Ziba ekbar sae, íbar dile keéngori mana no zani. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ekbar sonor fore monore manai no fare. Ai Allah, cúdu ekbar no. اللهم وفقني زيارة الحرمين الشريفين مرارا. Ai Allah, cúdu ekbar no. Zara ekbar deikké, tarare bar bar dekibar cúzuk gorí do. Ai Allah, zibone ekbaró ziba Kaabatus Corife soke no deké, ai Allah, hás goríyore Arkanor sorzominor musolman ól muhajir boni giyé, mon sóro, dil sóro. Ai Allah, fucá tákileyó zaibar moto hono rasta nai, hono bebosta nai. Ai Allah, Filistinor musolman zodi Kaaba Corif zaiyóre ziyarot goráit fare, ai Allah, Iranor manúic zodi Kaaba Corif zaiyóre ziyarot goráit fare, ai Allah, Suriyar manúic zodi Kaaba Corif zaiyóre ziyarot goráit fare, ai Allah, zedún mozlum musolman dec ókkol asé, ítara yó zodi endilla onor Kaaba gór saiyóre aizai fare de, ai Allah, Arkanor musolman to hono zagattún baci no aiyé, iín to onor hakiki nobir ummot, ziíne mukor mazé dari raké, ziínor zoban diyóre tobligor alosona bair, ziínor matattún Allar nobir sunnot onuzai fagari dahá za, ziínor matar mazé sahabaye keram ókkolor dalail dahá za, ziínor zobanor mazé sahabaye keram ókkolor dalail dahá za. Ai Allah, ziíne one zendilla, onor nobiye zendilla jubba foijjé endilla jubba dahá za. Ai Allah, onor nobi zendilla sunnot torika loi soler, zati unor bútore endilla sunnot torikaye soler de manúic ól asé. Ai Allah, onor sahabaye keram ókkole zendilla onor nobire muhabbot goitto. Ai Allah, Arkanor sorzominor musolman ólor bútore endilla awamun nasor bútore yó alem somazore, ulamaye keram ókkolore muhabbot gore de manúic ól asé. Ai Allah, sahabaye keram ókkolor amolor sáte mil há de en uggwá zati. Ai Allah, añára beggúnottún onorore tawakkul. Ó Allah, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. One hoiyó, onorore tawakkul gore de óile hono bonda bondi, Allah, one bonda ól unor, bondi ól unor mokasade hasana fura goríbolla one ekzona kafi hoi zaibo, hoiyó subhanallah. Ehótolla Arkanor musolman ól zeéñtte zomin faran, zomin fara biccór mazé, sagor fara biccór mazé, doriya fara biccór mazé, pahár fara biccór mazé, córilor mazé, gaar mazé fucák foijjé de ín bade ar hono hór nai. Ai Allah, hátor mazé nizor sáiddo onuzai ze tóila loi faijjé, íba bade ar kessú nai. Ai Allah, sentar fini faijjé de íba finde, fini no fare de íba decor mazé, góror mazé félai aigiyé. Ai Allah, tiañ foicá cíllun loi faijjé de íba loiyé, loi no fare de íba rakíyore aigiyé. Solor bossá to hono kiyé matár mazé loi no fare, zomin to hono kiyé hañdot loi aizai no fare, duanor mal to hono kiyé hañdot loi aizai no fare. Ai Allah, ín beggún félai diyóre biccór mazé zomin tek goríbar somot, sagor fari dibar somot, muke Allah Allah zikir accíl, asmanor dige takai takai onorore tawakkul goijjé, ai Allah, zibá yar age kolima beci beci no fore, zibá yar age onore beci beci dhak no de, endilla manúic ól Kiyamot foijjonto zomin fara biccór mazé noukarore théng diyóre, buçorore théng diyóre, ai Allah, kafer ólor dhaha musolmanor dhahar mazé forok asé de no né? Kafer óle tuáñre, ai Allah, kul dórai dibolla dhahaiya. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Kafer ól zeéñtte musolmanor fúañre zeéñtte doriya fara, ai Allah, sagoror mazé zeéñtte fanir dheu dahá za, zeéñtte fanir goir dahá za, batas zeéñtte dahá za, kafer óle bóle Allar hoó, ai Allah, añára bettehi dile onorore iman ainní. En hoile Allah zeéñtte manúic ól únore kul dórai de, e kafer ókkol, mucrik ókkol úne hoó de, ai Allah, iín añára musibotottún basibálla onore dhakkílam, iín añára eéñte hoiyí de, nauzubillah. Ai Allah, kafer óle doriyar fúañr mazé, ai Allah, noukarore cónnor modde, buçor mazé dhufi zaiboi buli, fanittún dhufiyóre moribó buli, ai Allah, onore dhaikké de únto bail diyóre basibálla dhaikkíl. Muslim zati buçor mazé ziba, Allah, hoiyóre cóbdo hoiyóre sókottún fani zorai. Ai Allah, e Allah, cóbdo ibá edde kafer óle Allah hoiyé de ibár mazé becóm asé. Ai Allah, ekmatro onoror tawakkul goijjíl de, e manúic ólottún gór no tákileyo, tor no tákileyo, están no tákileyo, nizor zomin no tákileyo, ai Allah, foicá no tákileyo, passport no tákileyo, ID card no tákileyo, bimanor ticket no tákileyo, usila no tákileyo, wasita no tákileyo, ai Allah, onorore tawakkul goríyore dua gorí farir. Ai Allah, zibone ekbar óile onor Mokka Corif, Modina Corif ekka ziyarot nosib goró na. Ai Allah, en hoiyóre zedún manúic óle dilor mazé muhábbot raikké de asé, kolbor bútore muhábbot raikké de asé, házar házar ulama somaz ól, alem ól, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, imam ól, khotib ól, madrasar modde foraleka goredde alem ulama ól, mastor ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkol, azinna binna onor dorbarot hádir, ai Allah, pitibir zominor modde en hono zaga nai, ze zagar modde muk bazaibar fore fore, ze jinisor mikká nozor donor fore fore, one somosto guná maf goriba hoiyé de endilla ar hono torika nai. Ó Allah, duniyar zominor modde en ekkán gór asé, ze góror nam Kabatullah. E Kaba Corif saibolla ze somosto manúic óle dilor mazé muhábbot raké, arzu tomonna raké, Allah pak Robbul Alamin e muhábbot iyanore, tomonna iyanore manúic ibar koboror mazé bóle fuañijja banai dibo. Subhanallah. Tóile 5 nombor, fañssán amol. Ze fañssán amole aññí edde onor koboror mazé sáti dibo. Zani oinno hadisor modde manúic ólor tilawat, manúic ólor nomaz, manúic ólor sodka hairat, manúic ólor ruza. Fañssán amol fañs dhákottún tiyaibo hoiyé mere muhtaram dustó buzurgó. Ei dolilor modde aññí edde onore alada fañssán jinis dahái der. Ze fañssán jinis cúdu koboror modde aññí edde onor lai nek amol hísabe sáti bonibo de cúdu ekkán no. Aññí edde onore e fañssán amolor maddom diyóre duniyar zominor modde aññí edde onor lai boro boro fañssán ebadot banai diye, alhamdulillah. Kaba góror mikká honókiye nozor diyat táke de óile mere muhtaram dustó buzurgó, onottún zaibolla héçam nai, zaibar moto onottún takot nai, cokti nai. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zeéñtte bar bar telibicónor mikká sai sai tákiba, bar bar mobailor modde Kaba gór dekát tákiba. Ó zuan maiyafuain ól, morotfuain ól, one zeéñtte mobail gañço, Kaba gór zeéñtte dahá zaibo, one uggúa angulor sap diyóre laik diba, ekkán muhábbot dahaiba. E Kaba górot zaibolla one komen goriba, "Ai Allah, añáre ekká kobul goró na. اللهم تقبل منا كما تقبلت لعبادك الصالحين." Ai Allah, onor nekkar manúic ólolla zendilla one Kaba gór ziyarot kobul goijjó. Ai Allah, meherbani gorí aññí gunagar bondare ekká kobul goró na. En hoi goi mobail nai de hono gór nai, mobail nosibor de hono maiyafua nai, mobail nosibor de hono morotfua nai. Ó mobail wala, ó boro mobail wala, óine hoito e mobail loiyóre aij foijjonto mobailor hók adai no goré de en óit fare. Boro mobail aññí edde one bebohár gorí zanile onek gunattún basiba. Zodi bebohár bebohár gorí no zanidde óile gunáttun basonor honó suzuk nái. Maze maze zeéñtte Kaaba góre deha zaibo, mera muhtaram dustó buzurgó, e Kaaba góror nisottún uggúa saf diba, one komentor maze zanaiba, "Allahumma amin, Allahumma taqabbal." Ai Allah, zibone ekbar óileyo e gunágar bandar soñçiyan, gunágar bandar mukiyan ekbar óileyo onor hala gelaf, Kaaba góror hala gelaf maze bazaibar toufik do na. En hoi hoi dua goriba, Allah ekkán amol yane, onor ekkán ebadot, amale solihar maze camil gorai, koboror maze bóle yián ekkán hazot aibo, subhanallah. Etolla yián en ekkán amol, ze amollan hár uggúa musolmanor maiyafua morotfua gorónnan sombob asé né náki nái ze? Mumkin né náki gaire mumkin? Mumkin. Sombob né náki osombob? Sombob. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, mousum aile zeéñtte tuañgor ól zeéñtte bimanot uçé, pilingot uçé, tuañgor ól zeéñtte sada fucak berai berai, córilor modde ehramor hoor findi findi zeéñtte bimanot uçé de dahá zar, bimanot tulame de dahá zar, Kaaba góror zeéñtte tawaf goré de dahá zar. Tohón Allar arefin óle dekí dekí óre hañdi hañdi hoó, "Ai Allah, ó Allah, hójor mousum aiyé de óile tuañgor manúic ól zeéñtte sada hoor berai berai bimanot uçé de dahá zar. حج کی موسم جب جب آئے، حج کی موسم جب جب آئے، دل میں آگ جلاتی ہے۔ سب توانگر حج میں جائیں، ہم غریب رہ جائیں۔" Ai Allah, tuañgor ól zeéñtte beggún bimanot uçé de dahá zar sada fucak findi findi. Ai Allah, ar hotodin foijjonto one sada kaforor mikká nozor di di rakíba? Ai Allah, en ekkán gór, ze góror maze zoban bazai disi zodi en hoiyóre dua magi, ai Allah, en ekkán zomin felai agi goi, ze zominor maze honodin manúicor gulami gora no fore, honodin manúicor endilla gañçar duare zaite daga no fore. Allah, en ekkán zomin felai agi goi, Arkanor musolman ól, ze zominor maze honodin manúicor fot dóra no fore, honodin manúicor galali funa no fore, arekzonor biçat zaiyóre ak osu tula no fore, arekzonor góror maze mozuri gora no fore, aillagiri gora no fore, arekzonor gail funa no fore, arekzonor mair há no fore, arekzonor sokor lal kundiyóre sani há no fore. Ai Allah, e zomin yiánore one Arkanor musolmanor ekká malik banai do na. Ó musolman, ó fordanocin maa boináin ól, aijja tuloiyóre dilor maze tomanna rakíba, arzu rakíba. Ai Allah, Amerika no, London no, Japan no, Suriya no, Yurop no, ai Allah, نہ امریکہ نہ لندن سے ہو الفت، ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ نہ امریکہ نہ جاپان سے ہو نسبت، ہمیں عشاق کعبہ کر خدایا۔ Ai Allah, añárar fuain Amerika zaibolla fagol boni giyé, añárar fuain London zaibolla, Japan, Yurop country zaibolla, Kanada zaibolla fagol ói giyé, añárar fuain Australia zaibolla fagol ói giyé. Ai Allah, Muslim haisiyote onor dorbarot añára foriyad gorit fari. Iba Arkanor musolman, iba Bangladecor musolman, iba Yuropor musolman, iba ze hono countryr musolman. Ó musolman ól, sorboprotom foila sátor maze onor morubhumire azad kene goribo, ki loiyóre goribo, yiánor fikir táka foribo. Erfore zodi onottún hono decot zaibolla arzu lage de óile, no Amerika, no London, no Japan, no Yurop, no Kanada, no Australia, hono zagar sáte nisbot no. ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ Ai Allah, añárattún arzu lage de, dillan lotki táikke de. Ai Allah, añárattún dilor maze tomanna ói boi táikke de. Sára pitibir manúic zodi Kabatus Corifor ziyarot gorí fare de óile, ai Allah, Arkanor maze musolman zara passport fai, tara foijjonto batacor maddome, hawar pilingor maddome zodi onor Kaba górot zaiyóre nozor dit fare de óile, ai Allah, pitibir sobsaite gorib dec Somaliyar musolman zodi onor Kaba gór ziyarot gorí gorói faredde óile, ai Allah, musolman rastro no, Hindustanot asé de musolmane zodi onor Kaaba gór ziyarot gorói faredde óile, ai Allah, Zarkanor bát boro uggwá zonogusti Bangladecor kemfor bútore 1 lokko no, sorkaror gona onuzai 13 lokko, 14 lokko Arkanor Rohingya musolman ókkole ebadot goredde, fuañitte uçí hañdedde, toblig goredde, mosóit furaiya toblig jomaat, morkozot zai saile hono morkozor mazé jomaat sára háli nái. E kemfor zominor bútore goli saile hono goli oliye tobligor manúic ókkol dawot don sára zaga háli nái. Ai Allah, madrasar mikká saileyó alem furaiya, talebe elom furaiya. Ai Allah, efzohánar mikká saile súço súço háfize Kuran ókkol telawot, fakir moto telawot gorer. Ai Allah, maiyafuaindor jomator mikká saileyó dawotor mehennot, morotfuaindor jomator mikká saileyó dawotor mehennot. Ai Allah, ze zati 24 gonta onor Kuranor dawot, Rosulor hadisor dawotor mazé 24 gonta mocgul. E Arkanor musolman ókkololla, ai Allah, 1000 no, 10,000 no, ai Allah, 15 lokko musolman ókkolor bútore 40 lokko Rohingya zatir bútore 1 lak no, 1000 no, 100 no, ai Allah, bosóre 10 zon, 10 zon zodi Bangladecor sorkare zodi e kemfor Rohingya musolmanor zodi 10 zon, 10 zon sai saiyóre alem, mufti, muhaddis zara Allar loi beci somporko raké, ebadot guzar bonda ókkol zodi 10 zon, 10 zon zodi onor Kaaba gór ziyarot nosib goraibar bebosta gori don de, e 10 zonor sokor fanir binimoye Allah e Sunali Arkanor zomin iyanore musolmanolla abad gori dibo, Allah gara. Etolla ó musolman ókkol, Amerika, London, Japan, Europe country, Australia, endilla Europe country ókkolor muhabbot dilottún bad diyóre, ehón zodi onottún mone sa, cúdu tomonna goriba, cúdu dilor mazé arzu rakiba, اللهم وفقني زيارة الحرمين الشريفين. En hoi hoi, ai Allah, añáre ekká Horomain Corifainor ekká ziyarot nosib goró na. Ai Allah, añí 10 din tákim de no, ek din tákim de no, onor Kaaba gór ziyarot goraite zetukkún lage, Modina Corif zaiyóre Allar nobir samne zaiyóre salam zanaite zetukkún lage. Ai Allah, Modina Corifor ek golittún goliyóre arek golittún elite zetukkún lage, Allar nobir Rawdaye Akdesor samne zaite zetukkún lage, etukkún foijjonto somoi dibe, cúdu hoiyum, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. En hoiyóre Allar nobir samne, Allar nobir Rawzaye Mubarakor samne tuáñri zaibolla. Ere face leká asé, Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Omar rodiyallahu taala anhu, itarar namor mikká saiyum, onor nobir uore ekká durud foriyum, salam zanaiyum. E tin aró beci lamba somoi Mokka Corif tákibolla no dileyo, ek dinolla óileyo, ai Allah, cúdu 10 zon, 10 zon zodi onor Kaaba Corif ziyarot goráibar zodi one bebosta gorí do, Arkanor musolman ókkolottún arek zonor acor mazé zura no foribo, nizor decot zaiyóre kalimar zanda urait faribo, incaallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar Kaaba góror muhabbot kolbor bútore rakiba. Ere zaiyóre gór banaiyum de no, ere zaiyóre zomin kiniyum de no, ere zaiyóre manúicor dorbare dorbare ziyarot goraiyum de no. Cúdu Kaaba Corifor mikká saiyóre Allattún guná maf saiyum. Zodi Hajar Aswadore summa dibar suzuk táke de óile Hajar Aswadore summa diyum, no de óile Estelam Hajar goriyum, hát tuliyóre e Hajar Aswador samne zaiyóre hát tulile summa dewar suwab dibo hoó. In goronor fore Allar nobir Rawzaye Akdesor samne zaiyóre ziyarot gorer, abar loti ai zaiyum boi. Ai Allah, en hoi hoi Allar dorbar zodi hono manúic bar bar dua gorer de óile, tomonna gorer de óile, mobailor mazé dekonor fore than no de de óile, Allar Kaaba gór deki zodi ekbar zodi fare de óile summa háiye de óile, arekbar zodi angul diyóre sap diye de óile, arekbar zodi one lekon de óile, Allah, añáre Kaaba gór ziyarot nosib goró na, en hoi zodi lekke de óile, ó musolman, onor hayate zodi one Kaaba gór dekibar suzuk no ó de óile, Allah e muhabbot iyanor usila usila onor koboror maze bóle sáti banai dibo, alhamdulillah. Ze kobor hán ana baitut turab, ana baitul wahda, añí eka gór, ami eka gór, ami lokfukor gór, ei góror modde hono dóronor sahara nai. Endilla hoi hoi dhak dibo de kobor yiánor toiyari zodi añí edde onottún loito mone hoó de óile, ere bútore sáti bonibo de endilla amol tuaito mone hoó de óile, zedún amol ókkol fúnni, inor fore arekkán amol zuk diba, e Kaba góror muhabbot dilor maze rakíba naki no rakíba? Thiañ laibo né de hono? Kat laibo né hono? Allar bohú nek bonda ól, emon itihas asé añárar ustad ólor bútore. Emon ustad ólor itihas asé, sokal bela kelas céc, aijja fúne cóne ekka Dhaha aiyó, Dhaha giyé soli giyé. Bóle zone passport ready, finger diyé passport giyé. Inara Koksbazar ek huzuror hotá hoitté. Maulana Abdul Bari sáb damat barakatuhumul aliya bout sattor ókkole cunibo, Rohmaniya madrasar ekzon ala dorjar ustad. Buzurgo, tar añça, tar cókor nozor beggúnottú buzurg, ena torika bacé. Emon ek bonda, Allar ek bonda dhaikké passport clear. Erfore hotodin fore deké deki onor flight. Erfore giyé gúri aigiyé. Erfore hoó de ki in beggún onolla, onor górolla hadiya diyé, biman bondor foijjonto foóñsai diyé. Erfore manúicor foricoy dite hoilé ar foricoy no de, subhanallah. Manúicor foricoy dite hoilé, tui hon elakar manúic, hon farar manúic, añáre muhabbot goijjó, passport banai diyó, añáre ki hoó de Koksbazaror zominottú dhahai ainno, añáre ki hoó de Allar gór saibar suzuk gorí diyó. Ó bonda, tuáñr foricoygan kiyán hoilé, Kaba górottú bidai di, erfore garit tuli di, ki hoó de plenot tuli diyé, erfore hoó de ki, "Huzur, añí onore foricoy dibolla razi no, one onore hadiya di dun lekka góre zagói," subhanallah. Tóile Allah sailé gaibi sahaijjo diyóre Allar Kaba gór ziyarot goráit fare naki no fare ze? Etolla arzu goríban de hoçé zaibolla? Kanada naki Amerika? Giyé din giyé tarálla dua goríba, Allah zeno ítarare imanor sáte tákibar toufik dan goré, amin hoón. Ehón zaiba de cúdu diyolor maze niyot goríban de Allah Kaba gór ziyarot goríbo. Ze sorkare connection-or maiddome Amerika, London ba ki hoó de Europe country-r bibinno zagat, Kanada hoó, Australia hoó, bibinno zagat zaibolla agreement goríyore, UNICEF-or maiddome ba sorkaror maiddom diyore, Arakanor Rohingya musolman ókkolore gucthi gucthi ba ek family family bimanot tuli dit fare. Ei sorkare saile muhabbotor nozore agreement gorí rasta kúliyore bosore fañs zon, 10 zonor dóre Allar Kaba gór ziyarot nosib goráibolla rasta dehái dit fare naki no fare de? Cúdu añárattú muhabbot dehá fore de. Añára óilam de ze di ziyót giyé, ze rastat giyé, rasta íba añçte óile aicté góror maze gór bañdíbolla it lager en hoiyóre rastattún ittán tuli loi aiyé de zati. Sorkare ki bañdí diyé? Rasta bañdí diyé. Rasta kañs mikká dehá zar. Adá raitta zai, bua zamai dunúzon fúañre zai, sala bosta berai, ezzone 10 10 it kañdót edde kiyán loi loi górot aigiyé de zati. Fore dehá zar de ki rasta ká bañdá, maziye hoó de ki, CC camera de ónor cíl no re. Zamai bou dunúzon dóra hában. Bera hoó de, "Innal insana li rabbihi lakanud." Lobon hái, lobonor kuttare uñth gorí di báñgi don. Lobon háiye, abar kutta uore, háli kutta uore uñth gorí di báñgi aigiyé. Maliker faida goijjé naki nuksan goijjé? Nuksan. Añára zati íba. Ze hábaiye, luwaiye, háiye loilam, abar rasta íba diyore yaba añçar. Aró keéngori añçar de, háiyore añçar de, ite giya fulice dóri hoó de, iyót fekana gor. Zobordos, hoó de añáttu fekana no óiye, no óiye. De Duralex naki eggúa asé de gura mikká dhaktar ókkole siniba, de hábai di. Hábai di, ere rut gorí fekana bairi giyé. Hono surote, fulice hoó de, hono surote fekana gore na, baijjaliye, sibiliye, asto zone sibi dille fekana no gore. Dhaktar dhakai de ocúd uggúa hábai di. Manúic to fet nor, fet sokto óile, kuthó zaile, uggúa sóço uggúa ocúd hábai di. Duralex hoó de ni bare? Hábai di gura ocúd, sóço ocúd. Faní ek dhuk di zete hábai di, 2-3 minit anik ofekká goijjé, ar fore hoó de ki añára leftin dahái de bare. Ebar dehá zar de ere bairi feket feket kúl ebar. Zomin ziyán añçibolla, loribolla están gorí diyé. Kissúdin onore cántir sáte táibolla, erfore decór toiyari loibolla. Zomin yíanot boi, Teknafor border céc. Teknaf óite loire Koksbazar foijjonto zoto border asé, zoto rasta asé, Myanmar za za de, Barma za za de, somosto rasta beggún ebar bondó gorí félaiye. Rasta háli nai, ratiya bosta loi aái zargói. Basi faille bála hotá, ar noóile bifodot fore. Etolla hoiddé mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór musolman ókkol onoráre zaga diyé dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zendilla Mokka Córif ttu hijrot gorí Modina giyé, Modina Córifor modde Ansar ókkole modot goijjé, zaga diyé, nizor bibi duwa táke dile talak diyóre iddot falon gorí uggúa biya gorai diyé. Ei unnó surotor maddóm diyóre ekmatro ekkán jinis saiyé, musolman ze uddecce zomin yíanot aiccé, uddecce yían sofol óiye no, nizor wotonor modde wafes firi zait fare. Tóile eçé zomin yíanor modde zaga diyé de maribólla, haçibólla, dóribolla, sok bandi loi zaibólla noó. Zomin yíanor modde zaga diyé de musolmani torika loiyóre decót toiyari loibolla. Musolmani torika mani córiyotor bútore táki, sorkarottú no basit fare de erimma gorí, nizor prostuti nize loi, ki hoó de, córiyotor bútore táki Kuran edde hádis loi milaiyóre, nizor somosto toiyari loi, nizor decór modde zait fare de endilla goríyore solibólla, Bangladecór musolman ókkol onorá zaga diyé. Córiyot biródi, sorkar biródi erimma ham goríbolla onorá zaga diyé de no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, ei zomin yíanor modde tákonor fore, onottún zodi honó zagat zaibolla tomonna táke de óile, arzu táke de óile, foila sátor modde decór muhábbot kolbor bútore rakí, er fore zodi Allar hókume onottún dusara ekkán zominor modde zaibolla arzu lage de óile, no Amerika, no London se ho ulfat, hami maste Kaba kar Khudaya, hami maste Madina kar Khudaya. Ai Allah, añár dilor modde zoledde, añár dilor modde tomonna, Allah, keéngorí onor Kaba gór saiyum, yián hoói Allar hañsé zette hañdiba, Allaye onoré gaibi rasta kúli diyóre Allar Kaba gór ziyarot gorá dibo, incállah. Tóile fañssán amol diyóre duniyar zominor modde ebadot gorá za, fañssán jinisore ebadotor modde camil gorá, er bútore ekkán óilde Kaba góror dilor modde tomonna rakón. Kaba góror mikká nozor don, Kaba góror mikká son, yián ekkán ebadot bone. Moronor fore koboror modde e ebadot yiánor rahabar bonibo, subhanallah. Dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, e Kaba góror nisor talar modde, mere muhtaram dustó buzurgó, ek kua asé, ek kuf asé. Ze kuar nam Zamzam kuf, Zamzam kua, bire Zamzam. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Kaba góror nise, Kabatus Corifor nise ze Zamzam kuf asé, ze Zamzam kua asé, mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde e Zamzam fanir somporke emon bornona asé, Zamzam fanir bútore Allah pak Robbul Alamin bole manúic ziañta tákonor geza golai diyé, subhanallah. Manúic ziañta tákit fare, háile manúic ziañta táke, háile manúic uwaiccá no, fet bóre. Hono hono somot no háiyo manúic more náki no more? Háyat céc ói dóri íbar ekkán illot banai dóri, íba no hái mori giyé dóri, yián hoó dóri, Azrail aláihissalatu wassalamore baza no dóri. Hazrat Azrail aláihissalatu wassalam Allar dorbaror modde dorhast goijjé, Allah, one zaáre hoiyó, idún manúicor jan kobza goríbolla, iín barbar añí manúicor jan kobza gorír. Ehón ki hoó de, maincé cúdu añáre galali goríbo de, hono maijjé hoó de Azraile jan gán kobza goijjé, Azraile mari félaiye. Allah hoó de, añí tuáñlla yián ekkán bebosta, ze mout foijjonto Azraile maijjé honókiye no hoibó, hoó de dheñr usar bari hái mori giyé, gas fori mori giyé, tháthal fori mori giyé, bari hái mori giyé, dor kuf fori mori giyé, guli maijjé de mori giyé, há nam no dóre. Azrail aláihissalatu wassalamor nam no dóre. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Allar hókum óiye de óile, hono hono somoi uwaiccá tákonor sobob banai de, hono hono somoi golat baziyóre mori giyé hoi yiánor sobob banai de. Allar hókum táke de óile mara zar, hono hono somoi moredde yián manúic íba fanit gola, fani golat baziyóre mori giyé. Keén hoi moijjé hoó de fani golat bazi mori giyé, keén gorí moijjé hoó de gusto golat bazi mori giyé, keén gorí moijjé hoó de dor kuf hái mori giyé, keén gorí moijjé hoó de tháthal furiyóre mori giyé, keén gorí moijjé hoó de fanir modde dhufi mori giyé. Endilla yiánore sobob banai diyóre duniyar zominottú entekal formar. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor feçor bútore zodi zodi geza táke de óile manúic íba ebadot goitté asan óibo né náki no óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e dui nomboror modde ze jinisor mikká tákaile yó ebadot, ziyán koboror bútore aiyé de ónolla ebadot hísabe rahabar bonibo. E dui nomboror modde Zamzam, maye Zamzam, Zamzam faní. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze Zamzam faní hoito onora Mokka Corifottú hono manúic ane de óile, Modina Corifottú hono manúic ane de óile, aiyé de óne misrito gorí ore ek dhuk dui dhuk háibar suzuk fai. Bastobe zodi hono musolmanor maiyafua morotfua e Zamzamor faní zodi ek dhuk no, bar bar zodi dui rakát nomaz foronor fore fak diyore ek dhuk one ek gelas Zamzamor faní háila, abar nomaz forila, Mokka Corifor bútore, Modina Corifor bútore, abar Zamzamor faní háila, abar nomazor mazé camil ói gila, abar telawot gorila, abar zikir gorila, dui rakát nomaz forila, abar gúri gúri ore Zamzamor faní háila. Ar mone hoó, ó banda, one ek din no, one zodi ek bosór zodi lagatar táko, e Zamzamor fanír uore ekkán asta rakí, biccác rakí ore hoit fare. Hádisor mazé Zamzamor faníre manúic ókkololla geza banai diye, manúic ókkololla háiddo banai diye buli hoór. E hádisor uore accác rakí, biccác rakí ore tawakkul rakí hoit fare. E Zamzamor faní háiyore ek bosór foijjonto ebadot goillé yó aiyé de onor feçor mazé honodin búk no lagibo. Subhanallah. Emon faní. Aiyé de one duniyar zominor mazé de botolor faní háile ma, botolor faní one háiyon, kissúkkun fore fore onor feç hoñsoraibo, feç háli ói giyé. Faní aró cúndor gorí feçor mazé accíl, ínoré ózom gorí, bála gorí fesraf banai bair gorí diye, feç aró háli ói giyé. Ózom goitté zunumonittún aró cóhoz óiye. Kintu faní onolla duniyar faní ki hoó de, feç bóre de endilla waseta no bone. Tirác moribo de. Geza moribo de endilla faní ólor bútore ek kisimma faní, duniyar zominor modde Zamzam faní. Ar tirác moribo, onottún fanír tirác no lagibo. Kiyamot zetodin foijjonto rakíbo Allah taala, totodin foijjonto onottún bindu forimanó tirác no lagibo de. One zodi kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zodi Allar nobir haude Kausaror faní hái de óile, subhanallah. Man shariba marratan, ekbar zodi honikkiye fiye de óile, manúic íbattún ar kiyamotor math zetodin kayem rakíbo Allah, etodin foijjonto ar manúic íbare pipasarto ba fanír tiracca no banaibo hoó de, subhanallah. Tóile dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, Zamzamor faní, ó musolmanor maiyafua morotfua, onora zette háji sáf ókkole zette Zamzamor faní háibolla dhak dibo, háibolla saiba. Ono háji sáf zodi onor górot dhahe ós gorí aiccé de óile, Zamzamor faní zodi yó misrito gorí zodi onora faní de de óile, hádisor modde ínoré yó Zamzamor faní buli hoó, misrito goillé yó Zamzamor faní hoó zaibo. One faní ínoré háibar age ekká gorí nozor diba. Ai Allah, e Kaba góror nise ze kuf asé, ai Allah, e saide ze Hozorote Ismail alaihissalatu wassalamor endilla formulir saf diyore ze Zamzam kuf foida óiye, e Kaba góror dhahe, Kaba góror face nistolar modde, ai Allah, ze Zamzam kufottún faní sára pitibir manúic ókkole háiyore furai no fare. Maze maze faní unor kuf íba mobailor maze deha za, Zamzamor fanír kuf íba hono somoi mobailot deha za, hono somoi YouTubeot deha za, Facebookot deha za. Banda, mobailor maze zeéñtte Zamzamor faní deha zaibo, Zamzamor fanír zeéñtte kuf deha zaibo, kua deha zaibo, ó banda, onore zeéñtte aijja óile Zamzamor faní háibolla dibo, one faní onore háibar age ekká nozor diba. E nozor dewa, yián bole ekkán ebadot banai diye, subhanallah. Yián ekkán ebadot, yián moronor fore, ana baitut turab, ana baitul wahda, añí lok fukor gór, añí ekela gór hoibo de gór yiánor maze, onor Zamzam fanír mikká sá, yiánor ekkán onolla sahara banai dibo, subhanallah. Hoón giyé? Ekkán óilde Kaba góror mikká nozor, Dui nombor mazé Zomzom kúfor mikká no zor. Tin nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, ze zominor modde Allah taala Kurane Kerim nazel goijjé, ze Kaba gór, ze Mokka Corif, ze zagar mazé obotirno, ze garar modde Allar nobi, ze garar modde kafer ókkolor dhor lukai accíl, e paháçor modde, e guhár modde ze Kurane Kerimor foila sátor mazé 500 ayat nazel óiye, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. Allah taala Kurane Kerimor ze 500 ayat, ze guhár bútore, ze gortor bútore nazel goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, ze zominor modde Kurane Kerim nazel óiye, e Kurane Kerimor zodi hono musolmanor maiyafua morotfua nozor, muhabbotor nozor diyóre saá de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, e muhabbotor nozor yián ebadot bonibo de bonibo. Allah taala ze andaijja kobor manúic ókkololla toiyar goijjé, lok fukor gór hoiyé, hono ekela gór hoiyé, hono sáñti no táibo hoiyé, Kuranor mikká nozor dewa ebadot yián bóle koboror bútore házot aibo. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Europe countryr ek Allar banda, cúço baccattún zeéñtte sokor mazé biyaram ói giyói, sára zibon soke deikké, hotát gorí zaiyóre zeéñtte sok anda boni giyói, dhaktor ókkol beggúnor hañsé dei giyé, sok kúla asé kintu sokor mazé ki nái, zuti nái. Bohún dilla anda manúic ókkol asé, sokor futuli dehá za kintu soke kessú no deké. Allar banda, Kiristanor cúço bacca, zeéñtte sok anda boni giyói, sok zeéñtte anda ói giyói, kessú no deké. Europe countryr Kiristani dhaktor ókkol beggúnore dehá za, Yuhudi dhaktor ókkol beggún dehá za, pitibir sobse boro dhaktor beggún Kiristan ókkolor bútore. Hono dhaktore sokor zuti yián dusra bar, ditiyo bar ferot anibar hono suzuk no fa. Zaite zaite somosto dhaktor beggún céc ónor fore ek Muslim dhaktoror hañsé zaiyóre foóñiccé, subhanallah. Muslim dhaktore buzit faijjé, Allar banda, sokore zodi forikká gorí saá de óile hono biyaram dehá no zar, hono ocúk dehá no zar. E Allar bandare Muslim dhaktore ziggasa gorédde, tuáñr fuar sokor mazé al goillé né ki no goillé? Tuáñr fuar sok saire hono kiyé gorom faní maijjé né hono no mare? Tuáñr fuar sok sai hono gucá maijjé né hono kiyé no mare? Tuáñr fuar golom sokor mazé hono sáta goillé né no goillé? Tahóle añí tuáñre ekkán en hoi ekkán corto dibolla sair, e corto gín zodi one mani faron de óile, Allah taala onor baccar sokor zutire dusra bar firai dibo, subhanallah. Kintu onottún signature gora foribo, dostokot diya foribo. En hoi ekkán corto diyum, ze corto manot de óile, one maniba de yíanor dostokot diya foribo, mainno de óile, añár Allaye onor baccar sokor zutire firai dit fare, subhanallah. Ar sompot beggún diya foillé diyum. Añára beggúnottú za gora fore goijjum, tarfore yó, ó Muslim dhaktor, añárar ekká corto gín leki do na. Ek nombor corto, mere muhtaram dustó buzurgó, Muslim zati zeéñtte azan dibo, musolmanor maikor mazé zeéñtte nomazor dhak dibo, awaz dibo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah sabse bada hai, Allah sabse bada hai. Musolmanor maikor mazé zeéñtte azan dibo banda, ó Kiristanor maa de baf, onor decor mazé, onor dormor mazé zodi musolman ólor moto nomaz no tákileyó, onor dormor nomaz zodi alada óileyó, musolmanor maikor mazé fañsbar azan dile, one nomaz forok ba no forok, fañsbar onor baccare cúndor goríyore musolmanor sunnot torika loiyore ozu banai fariba né ki no fariba? Hoto yián no fariyum, dostokot dilo. Nomaz forok ba no forok, kintu ki bana foribo? Ozu bana foribo. Dui nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, musolmanor uore ze Kuran nazel goijjé, e Kuran ibá one nomaz foilleyó no foilleyó, ozu bananor fore musolmanor Kuran ibá onor baccaye dekileyó no dekileyó, musolmanor Kuran ibá kúliyore ibáttun angul sala foribo, soke deke fán gorí gorí ol sala foribo. Ene ene fañssán foijjonto córto diyé, mere muhtaram dustó buzurgó. E Kiristan maadde baba sóço baiccáre loiyóre górot zonor fore somosto córait beggún maner, somosto córait beggún maner, eke eke bóle 7 din foijjonto, mere muhtaram dustó buzurgó, córto manat accíl, 6 din foijjonto manat accíl, hono dóronor foriborton dahá no zar. 6 dinor bútore zeéñtte hono dóronor foriborton dahá no zar, tohón Yuhudi ma, Yuhudi Kiristan ma, maadde baba, tarár dilor mazé obiccác aigiyé, dhaktoror uore nabiccác aigiyé. Aijja 6 din foijjonto óigillói hono dóronor becóm dahá no zar. Dhaktoror hañsé zeéñtte dubara giyé, dhaktore hoiyé de, "One hoto din foijjonto amol goijjó?" 6 din foijjonto amol goijjé. Hoóde, "7 din foijjonto amol gorí zo." 7 din foijjonto amol goríyore dahá zar, e amol yián gorát accíl, azan donor fore nomaz foilleyó no foilleyó uzu banaito. Musolmanor Kuran mukosto tákileyó, yad tákileyó, no tákileyó, sók diyóre oñl añçaito. Musolmanor Kuran ibá zanileyó no zanileyó, e Kuranor mikká nozor diyat tákito. 7 din zeéñtte furaiyé, Allah taala kudurotor maddom diyóre e sóço masum baiccár du sókore thac goríyore kúli de felaiyé. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ei Kuranor bútore Allah taala emon pawar golai diyé, emon ocud golai diyé. Allah hoóde, "قل هو شفاء للناس وهدى ورحمة للمؤمنين." Allah taala Kurane Kerimor bútore Allah taala manúicolla cifa golai diyé, Allah taala rohomot hísabe banai diyé Kurane Kerimore. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor sikissá zodi, aññí edde onor sikissá zodi hono hazot no aiyé, bohú manúic ól aññí edde onor góror mazé bura ma asé, bura baf asé, Kuran fori no zane, Kuranor mikká honodin nozor no de. Ó ma, onor fuaindáre hoiba, "Ó fut, aññí tore 12 bosór, 13 bosór foijjonto, 21 bosór, 22 bosór, 25 bosór foijjonto lalon falon goijjí de fut. Aññí tottú honodin 1 kezi afel no magi, aññí tottú honodin 1 kezi musombi no magi, aññí tottú honodin 1 kezi angur no magi. Aijja añár céc boyocor modde onor hañsé, ó fut, one añáttu aró beci boro ói giyé goi, dhuá boro ói giyé goi. Dhoóñr maincór maiyafua biya gorá di tore aññí bul gorí félai. Ó fut, aññí tottún hoó saidde no, aññí tottún 500 thiañ saidde no. Añálla ekka bazarot zaiyóre, Baluháli bazarot zaiyóre, Kutufalong bazarot zaiyóre, Kokso bazarot zaiyóre, Teknaf zaiyóre, añálla ekka 200 thiañ, 250 thiañ di uggúa Kuran Córif anis na. Ó ma, tui to Kuran Córif fori no zanos. Ó fut, ulamaye keram ókkole wazor moidanor modde hoiyé de fúinni, ze Kuran manúic fori no zane, tar fore zodi ozu bananor fore Kuran foriyar moto angul añçadde óile, cure cure, laine laine zodi angul añçadde óile, oinno kiyé foriyóre ek fara forer, one no foriyóre, one foriyar moto oñl añçai añçai zodi ek fara, dui fara, ek fistha, dui fistha, one zodi foriyar moto oñl añçai añçaiyóre zodi fistha algon de óile, Allah taala onolla yián ekkán foronor moto najator usila banai fare. Subhanallah. Zibon céc ói giyói, cóto belai ma baba añárare manúicor góre góre ailla gorai, mozuri gorai, yiánor hañne Kuran Kerim foribólla cómoi no fai, madrasat zai no fari, moktobot zai no fari. Ehótolla céc zomanar modde hotáganor uore amol goríyore oñl añçaito mone hoór. Ehótolla ó fut, aññí tottún 10,000 thiañ magidde no, iín hono koborot loi zaiyum de no, 5,000 goi thiañ magidde no, iín koboror mazé hono hazot aibó de no. Ó fut, añáre uggúa 200 thiañ, 250 thiañ, 300 thiañ di uggúa boro boro okkór ola Kuran kini do. E Kuranor mikká zodi nozor diya táke de óile, cúdu nozor, Allaye andá manúicore foijjonto sók wala banai fare náki no fare ze? E tin nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye ze Kuran Kerim Muslim zatir uore nazil goijjé, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé de, ziba cifa banai diyé musolmanolla, tamam pitibir mumin muminat ókkololla rohomot banai diyé. Endilla Kuranor mikká nozor dedde óile, yián ekkán en ebadot bonibo, ze ebadottún moronor fore koboror modde ze koboror hono sáti nai, ze koboror hono bondú nai, ze koboror hono dusti nai, ze kobor meçir gór, endilla kobor gór yiánor mazé aññí edde onolla Kurane Kerimor telawot ba Kuranor mikká nozor diya, yián ekkán bóle sahara bonibo. Subhanallah. Farim né de incállah? Kuran fori no zanileyó nozor diban. Sókor zuti baribo, dristi baribo, demak baribo, Akól baribó, buddí baribó, brain baribó, sók foriskar óibo, dhemak foriskar óibo. Ho nombor giyé de amol? Ek nombor Kaaba góror mikká nozor, dui nombor Zomzom fanir mikká nozor, tin nombor Kuráne Kerimor mikká nozor, sair nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar zominor modde zodi hono hókkani nekkar dindar ba amol zodi alem zodi onor sokot nozorot foijje de óile, onor somazor mazé asé mosjid madrasar imam ól, khotib ól, madrasar mazé kelas dedde alem ól, onor farat no tákile arek farat asé, ek farat no táke de óile arek farat asé, ek somazot no táke de óile arek somazot asé. Hókkani alem ólor mikká, zibar amol bála, zibar amol fosondo lager, alem óile no óibo, ze alem ba amol, amol wala alem, endilla alemor mikká zodi one muhabbotor nozor sai de óile, e muhabbotor nozor yiánore bóle ekkán ebadot banai dibo, alhamdulillah. Kiyamotor kothin hácoron moidan kayem óibar age age ze kobor ánir modde aiyé de onottún obostán gora foribo, protom gáñthi far ówa foribo. E protom gáñthi yiánor modde yó alem ulamar mikká nozor diye de yián, yián ekkán ebadot hísabe aiyé de onolla rahabar bonibo, subhanallah. Ehón Allah taala Kuráne Kerimor modde ki formaye? إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala zedún banda ól sristi goijje duniyar zominor mazé, hás gorí zara imandar mumin muminat ól, insan zatir bútore zara imandar, zarar bútore iman asé, e imandar ólor bútore sobsaite beci muttaki, Allare dora de hon guruf hoit faro né? Ze gurufor nam alem ulama. Añí edde one awam sáti boni giyói goi, mastor boni giyói goi, daktor boni giyói goi. Emon mastor asé, emon daktor asé, emon awam manúc asé, dheli mozuri gorí há, dheli inkam gorí há. Kintu ibar amolnamar mazé saile cúdu ek bosór no, lagatar hoyek bosór nomaz no fore de endilla manúc asé né naki nai? Ó duniyar musolman, alem zunor kolbor bútore Allar dhor asé, en hono alem no faiba, ziba nomaz koza óileyo, górot zaiyóre gonji gat dile óileyo, nomaz fori no de endilla alem hom dekiba. Alem tas kélaileyó, sura háileyo, zua kélaileyó, háraf kissú bebsa goilleyó, somosto somazor háraf hadar mazé mocgul asé. Iba 12 bosór madrasat haçai diyanor usilai ibar bútore en ekkán Allah extra dhor golai diye. Añí edde one nomazor thaime giyé nomaz no fori, alemo no fore. Kintu azinna óiyer ar kélattún uçiyóre beggún góror bútore dhúikke ói, somosto manúc ól beggún zar zar bisánar mazé gumot fori giyé ói. Alem ziba asé iba gonji gat di óileyo ozu banaiyóre zai nomaz taniyóre nomaz koza goríyóre adai gorí de né naki no de? Kiyá iba zane de, nomaz zodi thaim moto fori no fari de óileyo, tarforeyo hámaha fori de onsa, yián ekkán alemor cán. Etolla hoódde, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Alem somaz, zara ba amol, zara amol cúndor, endilla alem zodi faiyó de óile muhabbotor nozore saiba, kurta ola deikké de óile, jubba ola deikké de óile, hakkani alem ulama sóhi torika loiyóre fonna forat dibare, onor súço baiccare ekká niyalaiyóre saiba. E súço baicca ekdin bar bar kurta deikte deikte hoibo, jubba dekíte dekíte hoibo, madrasar dháke asó de maa boináin ól, ebzahanar dháke, dan dháke, ban dháke asó de maa boináin ól, onor fuzzíainde zehetu fottí ekdin ekbar ekbar kurta deké, ó maa, ekdin na ekdin onor fuzzíainde hoi uçíbo, maa, añí kurta gat dóiya boni, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e hokkani robbani alem ulamar mikká hono manúc zodi nozor diye de óile, zarar amol bála, itarar mikká nozor diye de óile, Allah pak robbul alamin yiánore ekkán ebadot banai dibo de dibo, koboror modde yiánore ekkán rohabar banai dibo, subhanallah. Howan giyé ziya? Ek nombor Kaaba Corif, dui nombor Zamzamor faní, tin nombor Kurane Kerim, sair nombor alem, hokkani alem, robbani alemor cehara, fañs nombor, ó mere muhtaram dustó buzurgó, yián hoi añár boyan céc ói zaibo. Fañs nomboror modde har mikká nozor dile ebadot bonibo hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, fordar arale asó de maiyafuain ól, ei sairgán funibar onottún suzuk no óileyo, E fañs nombor amollán ekká cúndor gorí muhábbotor nozor fúniyo. Fañs nomboror modde ói somosto manúic ólor sokor dekáun ebadot banai dibo. Koboror bútore Allah taalar rohbor banai dibo. Hon sok hoit faro né, hon sokor ebadot hoit faro né, ze sok diyóre cúddor maa de babare muhábbotor nozore saibo, subhánallah. Onottún foicá nai de tolla, Kaaba Córif saibar mouka no miler. Foicá nai de tolla, Zomzomor fanir mikká nozor dibolla mouka no miler. One mouka no fon, suzuk no fon de tolla, Kurane Korim sok kúlibolla suzuk no fon. Kurane Korim kúlodde óile onottún uzu banaiyóre azir óre masar óre át diya forer né náki no forer? Kurane Korim zodi sa foredde óile nomaz foriyóre duñran no mariyóre kúnat boiyóre Kuran kúla forer né náki no forer? Kintu mere muhtarom dustó buzurgó, kessú kúla foitto no, kessú onottún talayo, onottún mara foitto no, onottún uzuyo bana foitto no, foicáyo hóros gora foitto no, góror maze kodom no dedde manúic hono asé né duniyar zominot? En ekkán cehara, ze ceharar mikká muhábbotor nozore saiyo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde muhábbotor nozore, ebadotor nozore zodi maar ceharar mikká saiyo, babar ceharar mikká saiyo, Allah taala onor ei maar mikká nozor dewa, babar mikká nozor dewa, iyanor ekkán muhábbot, iyanor ekkán ebadot banai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa tákite, baba tákite, añí edde inor niyamot buli mone gorí, kodor buli mone gorí, añí edde maa ze boro niyamot, baba ze boro niyamot, iyan hoito no buzir, añí gunagar banda hoito no buzir. Maare saito zaiyum, babare saito zaiyum, baba ehono ziyata asé, maa ehono ziyata asé, kol dile, "Ó fut, tui hon zagat asós, madrasattún agiyós gone, mahfilottún agiyós gone?" In hoi hoi awaz dito. Maare hoi, "Maa, añí mahfilottún górot zargói, mahfilottún añí górottún mahfilot ai, añí madrasattún górot zargói, górottún añí madrasat ai." Maare en hoitam, somoi ekkán en aiyóre furiba, ze maare ekbar no, 100 bar zodi hono kiyó zodi maa, maa hoiyóre dhak de, maa ekbar olla onor fut hoiyóre sára no dibo, emon somoi aibo. Etolla Allar arefin ókkole formar, "عمر بھر تو میرے خدمت کر چکے، عمر بھر تو میرے خدمت کر چکے، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئے تو سلب سے۔" Maa ze boro niyamot, iyan ehón buzon no óibo. Baba ze boro niyamot, iyan añí edde onottún ehón buzon no óibo. Maulana sábor moto ze somoi babar kulot lowa somoi, zeéñtte babar niccác tek goribo, añáre ekka hadirat bocai do, añáre ekka saçan naçai do, en hoiyóre céc cobdo hoi zeéñtte duniyar zominottú entekal óibo, ba, ba hoiyóre 100 bar matileyo baf ekbaró no matibo. Tohón buzona táibo, mere muhtaram dustó buzurgó, ó baf, age onottú biyaram óiye hoile añár gór bad diyóre, añár bibi bacca bad diyóre, añí durus kura banai loiyóre, angur kini loiyóre, musombi kini loiyóre, bafottún ki háito mone hoór hoiyóre, bafor galot dháka aniyóre sibi sibi hábaitam. En ekkán somoi aigiyói, baba añáre en ekkán somoi guzorai loi giyé, añáre hóor gaar maze notun hóor fiñdaiyóre, añár baf fáça hóor fiñdiyóre Idor nomaz foittó giyé de asé né náki nái? Añár bafe cúndor gorí fet búri hábaiyóre, añár bafe adá fiçi háiyóre gúm giyé de asé né náki nái? Añár bafe cúndor goríyóre añáre hóor fiñdaiyóre, añár bafe hóor sára góror maze gúm zai tákkille somoi asé né náki nái? Ó duniyar musolman, duniyar hono manúicor itihas no, añí Umar Rohmanir ekkán cútho itihas. Añár baba ze somoi tobligor somoi dito, ek silla somoi dito, tin silla somoi dito. Arek din añár abbazan zeéñtte tobligot baire, góror modde sói bái kissú nái, góror modde cúdu adá kezi saul asé. E adá kezi saul añárar maye añárare zou banaiyóre, gañçiyóre, abaiyóre madrasat foóñsaiye, subhanallah. Emon hostor zibon, maa bafe añí edde onore kulot loiyóre zibon háçai, háito no faileyó fuain dóre magi aní, kúzi aní hábaiyóre boro banaiye de maa. Añára zeéñtte onore lalon falon goríbar somoi age, ó ma, tore zeéñtte aññí garit boriyóre, nohat boriyóre, sinjit boriyóre, Felong hasfatal, endilla Alif hasfatal, Addin hasfatal, Tajuman hasfatal, dami dami hasfatalor mazé lizaibar ze somoi aigiyói, ma, aziya añára beggúnore bidai diyóre sók bondó gorí hoçé giyó só. En hoiyóre cúde ekbar no, one zodi hañdor mazé loiyón, tarfore zodi ma hoó, baba hoó, zonoza foronor foreyó mar mikká sai ba hoó, ma hoó, erfor tozza donor foreyó ma hoó, ba hoó, aññí donor ma ekbarolla yó fut hoiyóre sára no dibo. E hotálla mera muhtaram dustó buzurgó, e ma edde baba duniyar zominor mazé ziyada tákine aññí edde onek kodor gorí boni, mattú zin lagibo inor bebosta gorí, mattú no lagibo hoóde unor bebosta gorí. Ó ma, hoito onottún corom lagedde futore kessú hoi no faro. Ó baf, onottú hoito futore corom lagedde kessú hoi no faro. Ó baf, no buzí no sinti zodi hono amolor modde gofoloti fa zadde óile, durbolota fa zadde óile, han musora soi zainam. Ma ehóno zibito asé, mar kodor ehóno no buzír. Babar kodor zibito, baba ehóno zibito asé, babar kodor no buzír. Ma hare hoó, baf hare hoó, zibar mare, zibar bafore matir tole diya giyé, ibattún zaiyóre fusar goró, baf hoó de iba hoto boro kimoti. Tolla mera muhtaram dustó buzurgó, duniyar hono manúicottún fusar goríbolla hoóidde noó. Onor moulana sábottún one fusar gorí só. Baf haronor fore buzít faijje mone hoil, babare ekka umra goraiyum, babare ekka hoj goraiyum, babare ekka sillat fethaiyum, babare ekka córnor tinarot dami siyaror mazé bocaiyum. Hoto dhoilla aca accíl, beggún faní boinné né naki no bone? Tolla mera muhtaram dustó buzurgó, en duizon manúicor théngor tola zinor bútore, zinor nise aññí donor jonnot golai diye buli hoó, zinor hédmot goille jonnotor mustahik boniyum buli hoó, zinor hédmot goille Allah razi buli hoó. Ridar Rabbi fi ridal walidi wa sakhatur Rabbi fi sakhatil walidi. Ma razi, baf razi, Allah razi. Ma naraz, baf naraz, Allah naraz. E hotálla ó duniyar musolman, aññí Umar Rohmanir ehóno ma baf zibito tákileyó onor dorbaror modde ek cúdu bicí no, ekkán dorhasto. Ó ma, zar góror mazé ma asé, baba asé, azi óite loiyóre zaiyóre hoiba, ma, muhabbotor nozore sai hoiba, baf, en ekkán somoi aibo, ze somoi one afsusot foriba, añár mare ekkán aññí muhabbotor nozore ekbar ma no hoilam, añár bafore ekkán ekbar muhabbotor nozore aññí baf no hoiyam hoiyóre ekkán afsus aibo. Mare one obehela no goijjó, babare obehela no goijjó. E hotálla e ma de babar mikká muhabbotor nozore saádde óile Allah taala yián ekkán bole ebadot banai dibo, alhamdulillah. E ma de babar mikká nozor gora yián ekkán koboror bútore ekkán onolla sahara bonibo, alhamdulillah. Ar no hoó yián ekkán somoi aibo, zin cóitan, manúic cóitane onore gras goríyore, en kissú cóitan asé, insanor bútore kissú cóitan asé, insan cóitan. Etolla sura Nasor modde ayat donore Allah taala fana saibolla suzuk gorí di. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Jin cóitan o, manúic cóitan o. Zine manúicor sinar mazé waswasa dhúkai de, manúicor kolbor bútore waswasa dhúkai de. Tóile manúic cóitan, e jin cóitan, inore ekdin hoiba, "Allah, ó Allah." وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. Ai Allah, jin cóitan, manúic cóitan, zine añárare gumrahi rasta deháiye, zine añárare gumrahi rasta deháiye, jahannamor rasta deháiye, jonnotor rastattún sostorai félaiye. Allah, inore ekka dehái do, añárar théngor tole dóri ekka jahannamor nisor tobka dit fari. Edin aille hoile ar ki no óibo? Hazor no óibo. Nizor zibba nize thani loiyóre siri félaibo kiyamotor moidanor boyaboho deki. Hono hazor no óibo. Ekmatro hazot aibo, إن الذين قالوا ربنا الله, zara hoiye añárar Rob Allah, ثم استقاموا, erfore istekamot táikke, Robore Rob hoonor fore ki ki mani sola forer? Añárar Rob Allah, añárare faloya Allah mukottún cóbdo yián bair goijjé, kintu ham gorédde gairullah, tóile buzá zar íba Allah hoiyé de yiánor uore estekamot nái, yiánor uore dríço biccác nái. Kintu zara Allah, añárare faloya Allah cóbdo mukottún bair goijjé, erfore yiánor uore estekamot táikke, gairullare ebadot gorá za de endilla hono amol no goré, ekmatro cártin óilla kualiyane Allah ekzonore sójida goijjé, subhanallah. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Allah taala itarar uore bóle endilla rohmotor feresta nazel goribo. Allaye feresta nazel goraiyóre Allah itarare kúcxobori diya zaibo, jonnotor kúcxobori diya zaibo. Itarare sinta no goribolla hoibo, no dhoraibolla hoibo. Somfot zun rakí giyé, inorare afsus no háibolla hoibo. Añí ki goillám? Somfot rakí gilam, añár fuain de ki goré hoó zani? Añár fuain de endilla najaiz torikale hóros goribo, añárattu jahannamot za foribo falla. En hono ferecani táito no dibo. Somfot rakí giyé de inor hono nuksaniyot, hono ferecani kolbor maze rakíto no dibo. Ar samne ze kiyamotor moidan aiyér, yiánor somporke hono dhor kolbor bútore rakíto no dibo. Subhanallah. ألا تخافوا ولا تحزنوا. No dhoraiyo, ferecani no óiyo. Somfot rakí giyé de inolla sinta no goijjo. Fuain rakí giyé de inolla sinta no goijjo. Samne ki óibo yiánolla no dhoraiyo. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. En ekkán jonnotor kúcxobori der, ze jonnot tuáñralla wada goijjé Allah taala, endilla jonnotor kúcxobori dibolla añárare Allah taala tuáñr dorbarot foóñsaiye, subhanallah. Endilla jonnoti feresta ókkol di tuáñr dorbarot aniyóre tuáñre no dhoraibolla, sinta no goribolla, tuáñlla wada goijjé endilla jonnotor tuáñre kúcxobori di di, fahara di di, cúdu duniyait fahara dibo de no. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ó mori zor goi de bonda, tui sinta no goris, ferecani no goris. Añáre tuáñrare jonnotor kúcxobori dibolla fathaiye Allah taala. Añárare jonnotor kúcxobori dibolla buli fathaiye de. Sinta no goijjo, duniyar zominot tuáñralla añára rahabar boinnom. Añára feresta ól, añára tuáñralla duniyar zominot rahabar boinnom. Ahérator zominot tuáñralla rahabar boinnom, subhanallah. Allaré Allah hoói baade estekamot táke de óile Allah manúic íbar moutor ottór maze honó dóronor ferecani no aiyé fán. Moribar somot yó faháradar, moronor fore yó jonnotot góla foijjonto faháradari Allah taala ítaralla buli rohómotor feresta nazel goríyore ítarare kúcxobori zanaibo, subhanallah. Allah pak robbul alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore, musolmanor maiyafua morotfua ókkolore, ei ze ekalagor ze koboror maze honó sáti no tákibo, endilla koboror maze, ze koboror maze honó dóronor ki hoó de endilla, aññí dórolla aicc kuicor zaga no tákibo, bed bisana no tákibo, meçir gór, lok fukor gór, endilla góror maze añárare e fañssán jinísor sáhara banai, ebadot banai, koboror bútore rahábar bone fán, e duniyattú amol in gorí zai, Allah añára beggúnore jonnotor mustahik bonibolla toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.